Te iwi e hia rau tamariki i rāpoi atu ki te uru o Tāmaki i te rā nei mō te tuatahi o ngā whakataetae poitarawhiti e kīia nei ko te Puni Reo Poitarawhiti. Koia tēnei ko te whakataetae poitarawhiti tuatahi kei roto katoa i te reo Māori. Hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean ko te whāinga kia māhorahora te reo Māori ki te horopaki o te poitarawhiti, nō reira kia tahuri ake tātou. E mea ana te kōrero, whiua ki te ao. E whakarekareka ai te reo, e whakaminamina ai te reo, me aha? Me kōrero, me hiki, me whakatairanga. Koinā te painga o tēnei kaupapa. He mea whakahaere e Te Puni Kōkiri me Poitarawhiti Waitakere te tātāwhāinga Poitarawhiti Reo Māori tuatahi ki Tāmaki. Ko te ito o Puni Reo Poitarawhiti, Kia māhorahoratia te reo ki ngā papa poitarawhiti. Our community has a big percentage of Māori, so I think it's really exciting that they have this that is their own and, you know, to normalise speaking te reo and to educate the rest of us as well. Te whakatinanatanga o te rautaki reo o tō tāua rohe o Tāmaki Makaurau a Te Puni Kōkiri, arā, ko te Maihi Karauna, e māhorahora ai te reo ki ngā horopaki katoa, ana ko te horopaki kua whiria, kua tīpakohia i te rā nei ko te poi tarawhiti. Koni atu i te 550 tauira nō ngā kura huri i te rohe o Tāmaki, kura tuatahi mai, takawaenga mai, haikura mai, pārekareka ana ki ēnei tauira. I te mea kei te kōrero te katoa i roto i te reo Māori, he pai te rongo i te reo e rere ana. Kei te kaha koutou ki te kōrero Māori? Āe, kei te kaha, kei te kaha mātou ki te kōrero Māori, engari ko te mea nui ko te whakawhanaungatanga me te reo Māori me te tākaro poitarawhiti hoki. Me kī, koinei te whakatinanatanga o te taupānga matihiko i rewaina e rua marama ki muri, me te hiahia kia horapa te kaupapa. Wai ka mōhio, ko te puni reo poitūkohu, ko te puni reo whutupaoro, ko te puni reo rīki, ko te puni reo waka ama, ko te puni reo pāpaoro. Aha atu, aha atu, aha atu. Kei a koe, e hoa, te kōwhiri. Ka mutu ko te āwhero nui kia tōaitia te tōnamana nei tau atu tau mai i te marama o Haratua. Te Okiwa McLean, Te Karere.